Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya peternak lobster formula di channel Jovi BF LPG. Kali ini saya akan mentutorial bagaimana cara untuk pengambilan sampel darah lovebird untuk proses tes DNA. Pertama yang harus kita siapin adalah blood lancet atau jarum lancet. Ini satu kotak ini saya beli isi 100 di apotik cuma 30.000. Terus plastik clip untuk masukkan sampel darah, alkohol untuk membersihkan burung yang mau kita ambil sampelnya, dan juga kain untuk membersihkannya. Oh iya, ada satu lagi, kertas untuk menempelkan darah burung tersebut. Sebentar, saya ambil dulu kertasnya. Ya, ini kertasnya sudah ada, cukup seperti ini. Dan juga jangan lupa burung yang mau dites DNA. Kali ini akan mengetes burung yang belum kita ambil sampel darahnya. Ini plastik clip udah harus kita tulis dulu identitas burung, mulai dari ringnya, jenis burungnya, indukan burungnya apa, dan juga ownernya. Ini kita tempel di plastik clipnya. Oke, kita mulai aja buat tesnya. Pertama kita ambil burungnya ya. Ya, kita tuang dulu alkoholnya ke kain yang udah kita siapin untuk membersihkan burungnya. Gigit lepas. Kaki salah satu kakinya. Ini jarum lancetnya, caranya gini, ini diputar tutupnya, dan dia ada ini, kelihatan nggak? Oke, kaki yang udah kita bersihkan tadi. Ini kita bukain sedikit, dikit aja, nggak usah banyak-banyak. Kalau sudah, ini cukup kita tempelkan di sini. Satu, dua, tiga. Kalau sudah, biarkan agak kering. Ini kaki burung yang kita tusuk tadi, kita lap lagi dengan alkohol, kita bersihkan lagi. Sudah nggak ada bekas, sudah hilang. Burung bisa kita masukkan lagi. Ini seperti ini sampel darah yang udah kita ambil. Ini bisa langsung kita masukkan ke plastik clip, cuman pastikan plastik clipnya udah ditulisin untuk identitas burung seperti ini.
masukkan sampelnya. Udah, ini tinggal kita kirim ke laboratorium yang tempat kita untuk ngetesnya. Kalau saya pakai di Auror DNA di Tangerang. Kalau kalian silakan di mana saja yang hasilnya akurat. Kalau saya memang sudah berlangganan dengan Auror DNA. Oke, cukup sekian video tutorial kali ini. Di next video saya akan melakukan tutorial pengambilan sampel guna DNA tapi melalui sampel bulu fitter. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.